Dothlennak ca zong siseh, lungrawn ca siseh, ralzam ca siseh, bochan ding dang kan ngei lo. Nan caah thla kan cam ko. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he lungrethei in kan ram buainak kan tuar. Hmanhseh ramleng in kilkamtu zuamnak thawngin mualphonak tong loin na kan chia ca kan i lawm. Mualphonak tong loin na kan chia ca kan i lawm. Hello, miphun hawi dawt hna, nan rak dam cio hna maw? Lungmili Post in nan kut kan in tlaih hna. Caan a sunglawi tukmi tuzaan zong dam tein kan phanh caah Pathian min kan thangṭhat i atu lio ah hika hmun ah biaruah dingin caan kan rak halmi ka hin Salai Jacob Thang zong nih caan a kan pek caah a cungah tampi lawmhnak kan nei timi kha Lungmui Post aiawh in van chim ta ka duhmi a si. Mi tampi hna nih hika tuzaan kan biaruah dingmi hi an theih khawh nakhnga ding caah share rak kan bawm cio ti kha hi hmun in zaangfah kan in nawl hna. Tutan kan i ruah dingmi hi a biapi ngaingaimi an si. Kan ram dohthlennak ding caah pakhat le pakhat tlawmpal tete kan hmuh thiam lomi te zong um kho men. Ka hmun ah a hmun bak ah a ṭhu i sining dihlak a kan theihpitu kan kan u kan pa a si i tuzaan ah tampi amah sinin kan theih lai dingmi zong hi kan ruahchan ngaingai ti kha van chim ta ka van duhmi si. Le zeisi hmanh zong ah kan biaruahnak chungah khan kan lut colh ko lai i tuzaan ah kan i ruah dingmi hi a topic kha pathum kan rak langhtermi a si. Pakhatnak cu ICNCC le Chinland Council ai peh ning kong kha a si, pehtlaihnak a neih ning. Cun Yakhain kong hi Laimi nih zeitluk in dah zei kan ti hnga ralrin awk, ṭih awk te pawl kong kha amah nih a cuanh ve ning, a hmuh ve ning kong kha a si. Cun Chinland Council kan timi nih hin zei ai tinhmi a si timi kong kha a hmuh ning zong siseh, cun a hmuh ning lawng si loin zei kan ti hnga mi tampi nih an hmuh ning zong a si ko lai ti a ruahmi zong kha a kan purhpiak chih lai, a kan chimpiak te lai ti kha van langhter ka van duhmi si i a pakhatnak bik ah ka hin anih hi hika hmun ah Chinland Council cozah kan dirh hnu in office ah rian a kan ṭuanpiaktu a si. Office officer a kan ṭuanpiaktu a si ti kha van chim ṭhan ta ka van duhmi si. Zei si zong ah ka hin a voi hnihnak zong a si cang. Lungmuli Post ah atu a voi hnihnak biaruahnak caan a kan pe a si cang caah i theihternak kong he pehtlai in kan rak langhter ti lai lo i ka hin kan i lawm tuk timi te kha van langhter ka van duh ko. Si ahcun ka hin Salai Jacob Thang nangmah sinah biahalnak kan luh hlan te ah kanmah nih na konglam kan chim khawh lomi zei kan ti lai Chinland Council kong he pehtlai rian te van ṭuanmi te zong kha kan chim khawh lomi zong um kho. Cucaah cun na ṭhutdirnak kong le na family kong he pehtlai in chim ta na duhmi um si ahcun van chim ta nak salai cucun biahalnak chungah kan lut colh te ko lai. Chungkhar kong le rianṭuannak kong kha cu ti oi tampi bia kan chim ko cang caah chim hau ti lo tiah ka ruat. Tampi kai lawm. Siseh, tampi lawmhnak kan nei. A ruah zia mipi kha kan thiam ko hi ka zawn ahcun a seher min ha um sual ah ti kan van langhter mi tu kha si. Siseh lo biahalnak le biaruahnak chungah kan lut ko lai. Kan ruah dingmi hi biapi tukmi a si caah topic pakhatnak bantukin ICNCC le Chinland Council aa pehtlaih ning kong kha nangmah nih na vai na ti khawh tawk na hmuh tawk rak kan chim law cu hnu ahcun fian lomi te um si le biahalnak tu kan rak lut ṭhan te lai. Cu kong he pehtlai in chim ding kan sawm. Lungmuli Post nih atu bantukin kan Chinram kong he pehtlai in atu kan politic hna hnok ngaimi kongah mizapi nih lungfiannak hmuh khawhnak hnga ding caah tiin keimah pumpak zong zeihmanh santlaihnak tampi zong ka neihmi zong khi um lo. Sinain na kan chimh khawh lai tiah kan ruah tiah upat hmaizahnak he nan van ka sawm i tampi kai lawm ti kha van chim ka duh. Keimah zong nih zei ka theih tawk le kan hmuhtonmi chung i atu i kum thum kum linak kan kal cang kan dohthlennak chung i kan umkal ning kong kha kan theih tawk. Cucun a sining zong kha a simi kha van chim ka duh. Le ICNCC le Chinland Council ai pehtlaihnak timi nakin ICNCC in Chinland Council ah zeitindah political leadership, political rule laknak he ai ṭhial ning si timi kong kha van chim ka duhmi si. Kum 2021 February thla ni khat in Min Aung Hlaing nih Kawlram uknak pi cu a lak tikah thlakhat thlahnih chung sandah piah a si. February, March, March thla hnu khan March thla ah hin cun khi thil sining hi a dik ti lo mi hi a him deuhnak hmun ah khuasak hau ti kha rak ruat cio si. Mah ah khan March thla cheu chan cheu khan cu cheukhat hruaitu upa cu hmun himnak hmun a kalmi zong an um. Cheukhat cu tikhi i ai thupnawkmi zong kha rak um seh. Mah lio ah cun atu ah Chin political movement a si caah 2020 election i teinak a hmumi hna nih khan a tam u cu Laitlang ahcun NLD si caah mah nih khan mi hi hi Chin politics hi hi ti sawsawh i kan um cu awk cu ṭha lo. Cucaah cun hika kan Laitlang ah armed group simi pakhat khi a thazaang ṭhawng bikmi CNF he hin rian biaruahṭinak political leadership rule hi tlaih khawhnak hnga ding caah hin rianṭuan hau ti kha ca rak kuat si. Khi MP lei nih ca rak kuat si i cucu CNF lei zong nih an rak cohlan i khuakhan lairelnak an neih dih hnu ah kum 2021 April thla ni 33 ah hin ICNCC timi Interim Chin National Consultative Council Kawl holh cun Ciakala Chin Amyota Tamping Khan Kongsi ti hi rak dirh si. Le mah cu dirhtu cu atu ka chim bantukin Yoiko khan Chin MP pawl zuamnak ah teinak a hmumi hna Chin MP le CNF upa hna cun Nangayi party ah hin NLD lawng he rak i tel i cuticun rak thawk si. Sinain khi draft an rak tuahmi charter draft an rak tuahmi Chin charter draft rak tuahmi ah hin zeitindah suphuaihmu kan ser lai timi a rak chuakmi cu atu 2021 i teinak a hmumi MP hna cucun CNF cu khawh cun Nangayi party Nangayi party ah teinak a hmumi Chinram ah teinak a hmumi Nangayi party cu khawh cun atu i dohthlennak tapeih hmauhnak i ai telmi CDM siseh CSO siseh Mutami lunge hruaitu pawl he cu khawh cun nangan chia ummi Chin ram hruaitu tiah auhsuk panga in siseh law ṭha lai tiah rak tuak si. Asinain rak dirhka ahcun auhsuh pathum lawng khan rak dirh khawh si. Le caan hong kal, a hong kal, mah khan suhphoih hmuh kan timi atu i a group kha van cei a si tikah a tlamtling kho lo ngai. A donghnak ah khi biachahnak tlamtling hmanh kham kho lo i a donghnak i a tlamtlingmi cu atu kan van chimmi Yuko kan Hluttaw Kuzale, CNF, Nangayi Party le CSO mah tiang kha a si i nanganchia a ummi telnak kong ah khan tlawmpal te ai laklawh i takhan a hong kal. Cu hnu ahcun hi hi Chin cozah ser khawhnak hnga ding caah hin Mandan Tungyat kan timi cozah Hluttaw le biaceih zung biaceih bawi kan ti lai cu mah khakha ser khawhnak hnga ding caah hin charter silo silo constitution hi ser a hau ko ti kha phundang khan movement kha van tuah si. Mah cucu van tuah hong si tikah hi hi caan saupi mah April thla in September thla tiang hrawng hi atu suhphoih hmuh kong ah khan rak buai si. Mah hnu cun charter maw charter hin mi hi kal phot i sehla a tlamtling deuh lai tiah ti sehla si ahcun tiah khua ruah simi cu mah le suhphoih hmuh cio in charter silo constitution kha rak ṭial cio law mah cucu December thla ah kan fonh lai i January thla silo si a si khi kum 2022 January or February ah hin Chinland cozah ser khawhnak hnga ding kan zuam lai ti kha biakhiahnak ICNCC nih cun rak nei si. Sinain November thla tiang kha Charter Constitution suainak caan kha rak pek si. Thla thum chung October, September, October, November kha. Le an rak MP nih an chuahpi, CNF nih an chuahpi, CNLD LA nih an chuahpi, CSO group nih khan an chuahpi. Atu tapih bu pawl nih khan chuahpi le combine kan tuah lai ti a si tikah ahohmanh kha an thah tho ti lo. Meeting kai zong 2022 kan phak tikah cun meeting kaimi zong tlawm cang. Cucun khuakhan lairel zong a har cang. Le zeitin thla kan kal ne lai ti kha kan ruah tikah hin rianṭuan hi a hong har ngai. Le mah cu cang karlak ah hin pakhat um ṭhanmi cu takhan kan kal le rian kha hma kal ti lo. Lamdang kan vang kawl ṭhan le zeitin thla si ti si ahcun Chinland Joint Defense Force timi Defense Committee timi CJDC kha a rak khi bu khat ah an rak dir cang. Cuti si ahcun ICNCC le CJDC fonh in teh nihi hi a kal kho hnga maw timi kha khuakhan lairel rak si. Mah cucu khuakhan lairelnak cu 2022 August thla ni 26 ni 27 hi mah kha Victoria Camp, Camp Victoria tonnak khuakhan lairelnak kha rak neih si i cuticun CJDC, ICNCC le CJDC fonh cun Charter Constitution suai kha a hong si. Zarhkhat zarhhnih meeting van tuah a hong si ciammam le voi hnihnak hrawng a voi a voi ti tik voi khat tuah zarhkhat hna kan rau cu mu. Voi hnihnak hrawng meeting tuah tikah khan hma kal kho hoi ti lo. A kal khawh hoi lo tikah khan a zei ti ti awk kha kan kal hoi ti lo. Thlakhua kan ruah ni lai tiah khan tuaktan si. Le thu mat khan ICNCC rianṭuannak kha participation kha a tlawm tuk MP hi thazaang ṭhawng bik mi si. A dangdang cio zong hi an i tel khawh ning hi khi thazaang um kho ti lo. Mah caah khan thil um dang kha zoh tikah CNF nih 2023 ICNCC in Tayawun kan chuak cang ti kha an ti. Le a dang kha ahohmanh kha takhan cawlcanghnak kha takhan mah te khan a hong kal. Le cu hnu ahcun CNF zong nih hin a si khawh chung in Chin cozah ser khawhnak hnga ding kha amah nih khan lamdang in ai zuam ve. Cucu zeithil si si cun CJDC a phuai uin pawl kha CNF nih khan khi phoikhat hnu phoikhat khan kha Chin cozah kan ser lai tiah khan tonnak a tuah ve. Tuah tikah caan zeimawzat cu lak i sinain a tlamtling kho thlu hoi lo. Donghnak ah khua an ruahmi cu CNF lei nih khan ICNCC Ṭio in a chuah cang caah official in a chuah cang caah khan mi hi Chin political movement ah hin kanmah lawng si kho lo. Atu i 2020 ah teinak a hmumi hna he hmunkhat te rianṭuanṭi lawng ah hin a si kho ti si caah 2023 March ni 20 ah khan meeting Victoria Base ah khan tonnak ngei ding in MP kha sawm hna i zapi in kal kho lo. Atu Hluttaw kuzale in minung paruk Cucun kei hi Hluttaw kuzale lei technical support ka si caah keimah tel in minung pasarih kan rak kal hna le khuakhan lairel ṭinak kha rak neih si. Mah cu khuakhan lairel ṭinak rak neihmi ah zei zei thla ceih si ti si ahcun a fawinak cun hi Bamana Suinui Puai ti kha si le tihi i A biapi bikmi cu Supremacy of Civilian Authority timi ayata auh i rianṭuannak hnga ding kha kan duhmi si. Federal Pyithawngsuh kha kan zapi tein serṭi khawhnak hnga ding kan zuam lai. Cuticun Chinram ṭhithruainak ding caah tlamtling tein rianṭuanṭi khawhnak hmunkhat tiah kan i zuam lai. Mah hi caah mihi rianṭuannak hnga ding caah constitution kong he pehtlai kong in blueprint zeihmanh kan nei lo hmunkhat te kan suai ṭi la ti pawl kha rak neih seh. Cuticun si ahcun zeitindah a ṭhat lai ti kha ruah si tikah MP pawl zong cu hi an rak tlung i hika zawn a ummi Chin MP minung tam u kha khuakhan lairel ṭinak an neih tikah MP he hin CNF he hin hmunkhat te khuakhan lairel ṭi ding hi a herh ko ti kha ruah a si. Cuticun anih hnu 2023 May thla ninga niruk hi Lutmyoh timi hmunkhat ah hin tonnak rak neih si i cu ahcun Chin Hluttaw Kuzale in minung 16, Chin Myotat U lei in minung 33 a voikhatnak rak i ton rak si. I mah ahcun zeitin zeitindah rian kan ṭuan lai ti hi biatak tein khuakhan lairel ṭinak rak neih si i cu i lungtlinnak an rak ngeihmi cu mah cucu Kawl caan ka van rel ah chat panga kan rak neih si le Chin Myotta Ṭawhlai i saya Che Kham Mu hi hitihin kan duh an ti. Chin လူမျိုး ဒီ လူမျိုးတစ်မျိုး၏အင်္ဂါရပ်များနှင့်ပြည့်စုံသော သီးခြားလူမျိုးတစ်မျိုး ချင်းပြည်ချင်းလဲန်သည် ချင်းလူမျိုးတို့၏သီးခြားနယ်မြေတစ်ခုဖြစ်သည် timi kha pakhat အခြေခံမူအခန်းခခွေး ahcun Chin လူမျိုးတို့သည် ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ရှိသောလူမျိုး ကိုယ်ကြမ္မာကိုဖန်တီးခွင့်ရှိသောလူမျိုးဖြစ်သည် ချင်းပြည်ချင်းလဲန်၏အချုပ်အခြာအာဏာသည် ချင်းပြည်ချင်းလဲန်အတွင်းရှိ ချင်းပြည်သူလူထုတွင်တည်ရှိသည် Cun ka nih ahcun Chin အမျိုးသားလက်နက်ကိုင်တော်လှန်ရေးလမ်းစဉ်ကိုကျင့်သုံးသည် Haji ahcun Federal စနစ်နဲ့ Democracy စနစ်ကိုကျင့်သုံးသည် ငါahcun Chin အမျိုးသားတည်ဆောက်ရေးနဲ့ ချင်းလဲန်တည်ဆောက်ရေးအတွက်နိုင်ငံရေးပါတီကိုအခြေမခံဘဲချင်းဟူသည့်စုစည်းမှုဖြင့်ဆောင်ရွက်မည် timi kha number 1 အခြေခံမှုသဘောတူညီချက် rak lakmi si. နံပါတ် 2 ahcun Chin လူမျိုးတို့၏ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့်ကိုလက်တွေ့ကျင့်သုံးရန်အတွက်ချင်းပြည်ချင်းလဲန်၏ဥပဒေပြုရေးအုပ်ချုပ်ရေးနှင့်တရားစီရင်ရေးမဏ္ဍိုင်များကိုအကောင်အထည်ဖော်ဆောင်ရွက်မည်။ နံပါတ် 3 ahcun ချင်းပြည်ချင်းလဲန်ကာကွယ်ရေးအတွက် One Command One Budget ကျင့်သုံးရန်မူအားဖြင့်သဘောတူသည်။ နံပါတ် 4 ahcun 2020 ရွေးကောက်ခံလွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်များချင်းမျိုးသားတဦးနှင့်မြို့နယ်နှင့်ဒေသတွင်အုပ်ချုပ်ရေးအဖွဲ့နှင့်ကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့များမျက်နှာစုံညီအစည်းအဝေးကို2023အတွင်းကျင်းပရန်လျာထားသတ်မှတ်သည်။ နံပါတ် 5 ahcun လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်များနှင့်အစီအစဉ်များက Charter Constitution ဂျီရူဒရာပြီးဆွဲပြီးအကြိုညှိနှိုင်းအစည်းအဝေးတွင်ပြန်လည်ဆွေးနွေးရန်သဘောတူခဲ့ကြသည် ti kha si. Mah hihi a voikhatnak CNF le MP rak i ton i lungtlinnak kha rak ngeih si. A voihnihnak hi 2023 June ni 30 ah in July ni 2 tiang hi tonnak rak ngeih si i Hluttaw kuzale in minung 17, CNF lei minung 10 rak ton si i cu ahcun Charter Constitution draft rak suaimi pawl kha rak suai cio ding khan hnatlaknak rak ngeih si i cuticun a voi thumnak hi 2023 August 5 to 6 ah hin tonnak rak neih si i cu ahcun Hluttaw kuzale 12 Chin Amyotha Ṭauk in pasarih tonnak kha rak ngeih si. Cu ahcun Zero draft rak chuahpimi kha hmunkhat te khuakhan lairel ṭinak kha khi atu kan hman cuahmah li tawhlai kal ah Chinland Constitution mi hihi zero draft kha rak chuak. Cucun a si ahcun atu tawhlai i ai telmi myone data kakui taphoi le aucho i phosong le phoi mia he khan tonnak he neih hau ti kha sela program kha rak ser si i cu zong cu zeitik ah thla rak ngeih si ti si si ahcun 2023 September 7 to 9 ah khan takha Chinpi Chinleng Council ngila kha a cu hnih hna a si wei tiah min kan pek i Kawl holh Kawl holh cun cun preliminary meeting tiah khan Mirang holh cun rak pek si. Le zero draft rak suai lio ah pakhat a chet biapi ngaimi cu zeitindah ICNCC a khan kan dah hi khua kan ruah lai ti kha MP pawl kha he a dang tein meeting rak ceih si i Cu i rak ve lo khuakhan simi cu atu ti Chin MP chung in Falam myone Hluttaw kuzale pakhat nih a chimmi cu Chinpi Chinland phoihsipung a che khan upade a ṭipiuh dih nih hmasa i Chinpi Chinland Council ti Jiakala Chin Amyota Tanpin khan Council i lohngan song ya chet nya ko luai piang ya yu mi hu hmai yu ya mi ti kha pohmah use chawa khan telh ding khan a su rak chuah i a ma cu ṭha tuk ti si ma cu cu draft zong ahcun rak telhpi si i cucu atu tiang ah atu Chinland Constitution pohmah 96 i a ummi kha a si ti kha van chim ka duhmi si. Le atu i acu ngila khan siwei ah hin phoih a phoih in ka chim si ahcun phoih 20 an kai kho i minung in 108 an kai kho. Cu lio i meeting ah a rak i tel kho lomi hi kai kho loin a rak ummi hi ZFU le CNO lawng hi an rak kai kho lo. A dang cu MP Hluttaw Kuzale zong siseh, a dangdang siseh, tlamtling tein an rak kai kho dih ti kha van chim ka duhmi si. Mah cu nih cun a van sermi cu acu ngila khan a siwei nih khan ṭuanvo a van pekmi hna cun Chinland Constitution draft hi khi a chaw khi a chaw chuah khawh hnga ding caah tiah Working Committee for Chinland Council Conference timi W4C kha bu kha a ser i cucu Myone data ah khan kuzale phoikhat ah minung pakhat cio kai ding ti si. Cucun Hluttaw kuzale myone pakhat ah minung pakhat cio kai ding ti si. Chin Myota u in minung panga kha ṭuanvo pek si le cucu W4C cu ser si. Meeting voithum tuah si. Cuticun meeting voithum tuah dih hnu ah atu Chinland Constitution timi hi a tlamtling. Meeting voikhat van tuah ahhin ni hra te hna a rauh si. Ni le sau ngai kan rau, a bat zong rak bak ngai si i cuticun W4C nih cun mah cucu a rak tuar Chinland Constitution tiah kan tuahmi kha si. Le cuti bantuk cun mah hi W4C rianṭuan cuahmah lio ahhin a rak buaithlak ngaimi cu mihne data i rianṭuannak tete kha cucun ai tel rih lomi bu CNO, ZFU pawl an i tel khawhnak hnga ding hi rianṭuan hau ti si le hnih committee kha rak ser si i hnih committee zong nih cun biatak tein rian an ṭuan. ZFU le CNO zong kha ca direct in kuat hna kan i tong hna lai tiah voi tampi ti si nain W4C rianṭuan cuahmah lio ahhin voikhat hmanh ton khawhnak caan kha a rak um kho lo. Cuti bantuk cun thlanglei Laitlang ah Mindat keihsa siseh, cucun khi Zotung hei ti bantuk a dangdang khi a buaithlakmi tete zong kha rak um le biatak tein atu hnih i committee nih hin rian an rak ṭuan i tlamtlinnak kha tampi a hung um. Ruang tampi ruangah khan thil kha khi tlamtlin lonak zong cu a um nain mihi rian rak ṭuan cuahmah lio cun a tlamtling ngai tiah khan ruah rak si. Cucaah cun atu Chin Leng Council la khan timi kha 2023 December thla nili in ni sarih karlak tiang kha rak tuah si i atu mihi meeting kaimi zong ah hin phoih in phoih 20 an rak kai i cu zongah cun Ngila Khan zong ai tel kho lomi hi ZFU le CNO he an rak si hna. I mah ahcun cucun CNC Mindat zong hi mah hi tan ahcun Ngila Khan ah an rak tel kho lo. Kanpetlet hi kan i tel ko lai tiah an rak ti nain kuzale umkalnak a hung hlat deuh caah hin an rak i tel kho lo i takhan Chinland Council timi a chuah ning, a chuahkeh ning kong kha zeitindah si ti cun ICNCC rak thawk in ICNCC hi Chinland Council ah kan thlen lai timi ruahnak kan pale hruaitu hna ruahnak taktak in rak sermi Chinland Constitution hi hihi a si ti kha van in hmuhsak hna ka duhmi si. Le cu ahcun Chinland Council nih khi Chinland Constitution a um hnu lawngah Chinland Constitution cu fehter khawh si le Chinland Council Conference nih Chinland Constitution cu a fehter dih hnu ah Chinland Constitution ning in thla hnih Chinland Council nih thla hnih a rauh ah atu Chin cozah a ser, Hluttaw a ser, cozah a ser, cucun Tiah Hluttaw choh a ser i cuti cun atu tiang hi kan kal ning si timi kha ICNCC cu ai tel duh lomi nih ai tel rih lomi hna nih khan ICNCC hi Pi Thawng Suh he pehtlaihnak neimi kan si caah kannih cu hika te ICNCC kan i tlaih ko lai tiah an um, a ummi kha an um i atu tiang zong cu cuti cun kal an kal ti kha kan ruahmi si. Sinain a hlan i rak ser lio lungput ahcun ICNCC in Chinland Council ah hmunkhat tiah lungrual tein rian kan ṭuanṭi hna lai timi kan pale khuaruahnak in a kalmi si ko. A hleikhun in MP khuaruahnak kha cun ngai hi political leadership ahcun anmah he a biapimi an si ti kha ruah a si i cu lakah cun mah cucu keimah ka hmuh ning kha ka van fianter duhmi si tampi kai lawm. Siseh, na van chimmi hi a fiang ngaingai, fiang ngaingai. Hi mi tampi nih ICNCC kong hi zeiruang ah dah atu hnu an van chuahpi hnga ti khi nan ruah men lai. Sinatein hi hi atu lio kan Chinland cozah dirhnak kong ah a hram kha rak si caah khan kan rak chuahpi mi si i fian lomi tete um sualmi karlak ai tenhmi te kha tlawmpal van phoih awk a ṭhatmi um a si kan phoih lai ti kha kan ruah caah khan si ti kha van langhter ta ka van duh le e atu na van kan chim tikah na van kan chim thluahmah tikah khan a hung fiang ngaingai. Le sihmanhsehlaw cu chungah pakhat te pakhat te ka ti tikah pakhat lawng ka van char rih lai i ti pakhat te van char ta ka duhmi cu ramdang in CYO na ti maw ka CSO na ti maw CYO na van ti rua tiin ka ruah. Ka zawn te ah khan ai laklawh na timi te kha zeidah ai laklawh mi a si timi te kha ka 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 hi zei zei thla si hnga timi te kha ka confuse ngai ka ti la cu thei ka duh ngai. Le ka kha te kha chim awk a ṭhat si ahcun rak kan chim ta law ka zawn te kha. A hramthok i atu ICNCC rak dirh ka i charter draft kha mah ah khan a suhphoih kha panga in rak ser si. A suhphoih panga tete MP, CNF, political party, CSO, nangan tika Chin Chin Khongsong kan ti lai cu ti suhphoih panga si. Le mah kha ICNCC member a simi hna nih van ceih si tikah CSO timi atu tapeih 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 khongsong kan ti lai cu ti. Mah ah hin ramdang zong cu CSO pei si ko cu cucaah CSO group ah hin um viar hna sehlaw ramchung ah panga ramdang ah panga si sehlaw ti kha khi tuaktan si. Tuah khi a hleikhun in MP lei i an duh dan kha si. Cu hmanh cun ramdang ah pakua pakua hmete sorry panga panga ka hei ti. Pakua pakua si caah pakua pakua ka tim cu myone pakhat ah minung pakhat cio hi sisehlaw cun cun anmah myone ramdang an phanmi anmah myone cio nih hin kuzale hi pakhat cio i thim siseh ti kha a duhmi an um. A cheukhat nih takhan sehlaw continent in ummi rianṭuan khotu deuh zong takhan pei thim ding si cu hei ti bantuk zong kha um. Cu cun a su phei a dang tein a dir awk si ko timi zong kha um. Kha te khan makha kong ah khan kan buai zungzal caan sau sau lak te kan rau. Le atu ka van chim duhmi cu suhphoih panga ummi kha pali ah ser tiang kha cu lungtlin seh pali ka ti tikah CSO kan ti tikah hin atu tapeih khongsong pawl le mutami lu nge le nangan takayo Chin community pawl kha pakhat suhphoih pakhat chungah tel ding ti kha ruah kha si. Asinain zeiti pungsan dah an i tel lai timi kong ah khan a fiang thlu kho lo. Mah kha a buaimi khi ei laklawhmi um kan timi te kha siseh. Kai lawm. Si, a van fiang ngai, van fiang ngai ko. I ai atu tuan atu na van donghnak te hmasa deuh na van chimmi donghnak zawn te ah khan ICNCC nih hin kan nih cu kan tite hin kan um rih ko lai timi kha an ti tikah khan cu cu a poi ngaimi thil pakhat ah khan a hung cang mi ah a hung i cing tikah khan atu ah hin mu cu cu cozah kan timi Kawl rampi he khin ai pehtlai cangmi a si caah hin kan thu dir peng ko lai ti khi maw a si siloah zei kan ti hnga atu na van donghnak te khan cu kha zawn te kha van tel caah khan mu Kha si ahcun cuti si kun a si ahcun Chinland Council kan timi cu Kawlrampi he ai pehtlaimi a si lo maw? A si ahcun Kawlrampi nih khin pehtlaih khi a biapi maw timi te kha a fiang kho maw? Fiang kho. Mah hi cu ICNCC zong cu khi cunglei nih khan mu cunglei nih kan hei ti ahcun Kawlram Kawlram khi Bahu lei kan ti lai cu NUG lei nih khan rak dirh uh ti timi theng kha si lo kanmah lungtho tein kan dirh i kanmah minung kanmah Laikhel kan ti lai cu mah kha lungtlinnak khan dirhmi kha si kha hnu khan aa hiti hin Bahu NUG le NUCC he pehtlaihnak kha tuah kha si. Le atu ai takha khan ai pehtlaimi kha si kaw a luan ciami caan ah mu atu zong cu van ser a hung si tikah kanmah Laikhal kanmah duhning tein atu self determination tiah kan au lengmang mi cu makha kha si caw khi cunglei cozah kha i bochan tuk kha khi a herh lo kanmah duhning tein khua kan khang lai i cuticun cunglei cozah he pehtlaihnak siseh biaruahṭinak zong siseh kan nei lai timi kha a taktak i khi Laimi politician kan ti lai cu ai telmi hna nih duh bikmi cu mah kha si. Le mi hi hi hitihin kan um ko lai timi kha cu zei ruangah dah si hnga ti hi ruah tik ahhin cheukhat cu political play a tuahmi zong an um ve le atu ah IC khi ICNCC ahcun political parties a um. Mah kha cu keimah ruah dawp lawng si cang. Nain atu Chinland Council cu political parties kha herh ti lo. Political activities activist kan ti lai cu political leaders pawl le atu ti hi dohhlai ah thuk piin ai telmi minung kha takhan tel a si tikah khan ai tel lomi hna nih khan mah kha khi ICNCC timi kha an tlaihchan le a si le si lai tiah ka ruat. Sinain phoihsi pung i atu i kan van chimmi tuan deuh i ka van chimmi Pohmah atu Chinland Constitution Article 96 i telhmi ai Chinland Council a dir khawh hin cun ICNCC rian vialte cu Chinland Council ah a ap dih tiah kan ruah lai ti kha Falam Hluttaw Kuzale nih a chim bantuk khan MP vialte nih lungtlin dih kha a si kaw. Mah cucu atu cu political play tampi um ruangah a si lai tiah ka ruat. Mi hihi constitution kha MP vialte nih lungtlinmi si ko caah khan mu ICNCC hi cu fek ṭhup i va dirpi awk khi a um lem ti lo ti kha keimah nih cun ka hmuh ning si. Kha kai lawm. Na ka halmi zong cu a fiang dek maw? Ha, a fiang ko, a ṭha ko, ṭha ko, na van leh ning kha. I si a fin fian tuknak cu Chinram cu kanmah tein kan kan suai dihmi a si awk si ko. A hmasa zong cu kanmah nih kan suaimi si ko caah khan ti kha khan nih khan tampi a van fianter ko tiah ka ruah. Le si kan i lawm tuk. Hika zawn ah ICNCC hi kum zat kan theih ning ah kum hnih lengkai hrawng kha si kan rak i ngei ngaingai kan ti lai cu. Chin Charter kan ser cuahmah kan ṭial cuahmah ti hrawng si an dih deng cang an dih in cun cozah pi dir la le ti kan rak i ngei takmi a si tikah a karlak ah hi te bantukin dir kho ti lo ding in dir kho ti lo in a van um tikah khan kan zei kan ti hnga zeitindah a si hnga timi khi kan rak confuse ngai cio khi kan ruat ngai cio kan ti lai cu kan ruat ngai cio sihmanhsehlaw cuka zawn te ah cun a dir khawh ti lonak cu CNF an chuah ruangah cun a si hnga maw a si lai ti zong cu kan hei ruat tuk lem lo. Nain a va dir khawh ti lonak cu a zei ruang bik ah hin dah a si hnga? A tuan deuh i a chest panganak kan ti CSO nan timi ruangah hin maw si a si cem hnga timi te kha nangmah nih na hmuh ning te na na fun khawh lonak bik cu cuka zawn ruangah cun a si hnga maw timi te kha a tawinak kan van leh awk a ṭha maw? Mah hihi pakhat cu tihi khuakhan lairelnak tuah lio ah hin mu MP hi an lungtling dih ko le zeiruang dah MP cheukhat hi atu tihi Chinland Council ah hin an i tel hnga lo timi hi ka khuaruahhar bikmi si. Le CNO le ZFU cu khi atu pre-meeting kan ti lai cu ti, preliminary meeting ah hin an kai lo i zeiruang dah si ti kha ṭha tein pehtlaih i rianṭuanṭi ding kha timh si. Le pre-meeting zong ah MP kha an kai dih ko. Le mah hi zei ruangah a si timi hi cu a chim har ngai. Meeting, pre-meeting a kaimi zong kha anih hnu ah khan CNO, ZFU le CNC mindet kha atu conference ah cun an kai ti lo cu mu. Le mi hi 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 cu zei ruang bik ah a si ti hi cu a chim har ngai i ti. Pakhat cu kan rak theih lomi CJDC rianṭuan lio ruangah ah CNF cungah an lungtlin lomi zong hi tampi um khawh seh. Mah kha cu ruahdomh si mu. Le mah hi mah hi zawn si ti kha a ruah awk kan thei lo. Le mutiny tah pawl nih hin keimah ka theih tawk ahcun MP hi an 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 ṭihzah an upat hna i an chimmi bia hi an ngaih ngai fawn. Le atu ti caan hong rauh tikah MP cheukhat kha kanmah sinah khi ai tel lomi kan ti lai cu an um tikah hin a ruang hi zei ruang bik dah si hnga timi hi tucu a ruang he hlat cuahmah sel kum khat chungah a fiang ko lai. Mah khakha direct khan cu keimah nih cu van chim awk hi har ngai. Siseh, ṭha tuk kan i lawm. Se van hlat cuahmah mi zong tlamtling hram seh. A biapi tukmi te si ti te kha van langhter ta ka duh. Le tuan deuh khan NLD kha hi kanmah ICNCC kan tuahnak lakah an i tel ve timi kha MP he pehtlaimi MP he pehtlaimi kha si. So, si MP lei kam in NLD pawl kha a hung um ve mi si lai Laimi cu si ko hnga lo maw ti kha ka hei ruat Lairam chung a si ko ah khan cun cucu cu zei ruang ah dah khana pawl kha NLD party cu nan telh chan hna timi ka mun a hei telh cangmi hna si ko na te khan zei ruang ah dah nan telh hna cucu NLD party cu ya Laimi kanmah Chinland i uknak chungah cun kon khi zei kan ti hnga constitution le bylaw sernak kongah cucu hna cu zeidah an tel duhnak a si anmah an minung Laimi an si ruangah maw si a si ruangah siloah zeitindah a sining si timi te kha tawifiannak kan rak kan chim ṭhan. Makha a luat ciami caan ahcun ti makha cu keimah ka ruahnak zong ai a si lai cucun charter draft an rak tuahmi ah khan mu. Le makha charter draft zong ah hin NUCC charter zong hi khi kuka in an tuahmi a si tiah ka ruat. Le mah cu ahcun NUCC ah khin khi naya nangaya anaya nangayi party ti kha ai tel ko. Le anaya nangayi party ti tikah hin tahchunhnak ah Laitlang ahcun NLD le CNLD le ZNC khan si ko cu mu. Kha ti kha NLD lawng kha si lo ka van chim duhmi cu. Le zeithil si ti cun political wing ti si le tikhi i a thupi political khi Chin politic lei ah hruaitu an si le mah kha a luan ciami caan ah khan an rak i tel kha a herh ngai ko tiah ka ruat. Sinain caan mah nih khan movement kha a tuah khawh ve ti lo tikah cun donghnak ah cun auhsu pathum lawng atu i khi MP, CNF le Myo Ne Data timi kha mah kha a chuahnak si ti kha keimah nih cun ka ruahnak si. Kai lawm. Se ṭha, ṭha tuk. Vai ah CB kong hi cu CB kong he pehtlaimi cu hal ding cun kan plan cu si lem lo. Mah belte hika zawn ah hin comment um leh awk ṭhat lo cun ka hin a poi bak lo. Na van rel khawh ko lai i zaangfah tein ICNCC le CB pawl he an policy aa khat bak lonak le a buaimi mipi theih in an kan chim kho hnga. Kan chim kho hnga. Oh, na fiang ko la. Pakhat cu atu tiang hi Chinland Council le Chinland Cozah nih CBT hi an hmang lo. Chinland Council ah ai tel rih lomi hna ti khin ruah kha si le ICNCC tu cu atu ngai kha kan van chim caah policy ai dannak timi zong hi aa ruah awk ka thei lo. Atu chimmi paoh nih cun atu ana sin tawhlan yi kha ana sin ho ngan tam hi aku tawhlan mi ti kha si ko. Federal democracy kan ser lai. Upan piah than khun kha amah khan chet a ngeimi ram ah kan ser lai ti kha si le kan policy ai khat dih le a movement tu hi ai dang lam si hnga ti kha mah kha ka ruah ning si kha kai lawm. Seh, Fiang lak in tawi nawn te na leh le ṭha ngai ka ti, ṭha tuk. Siselaw MP pawl Lai Laimi nih kan naihmi hna MP hi minung pei zat sathlen an si. ICNCC chungah a lutmi hi te a lutmi kan ti tikah nan dawng te nan tel ti khan rak ruah cu seh. Sihmanhsehlaw atu a van tel lomi kha zeimawzat kha um dawh a hung si ti cu a fiang. Zeicahtiah ICNCC kha a dirpi men um rih caah khan zeimawzat cu pahnih khat maw pali nga maw zatceo in maw a si hnga ti ka thei lo. Le khakha zeizat hrawng hlah an tang rih hriset maw timi te zong kha va kan chim ta la. An tan ko si ahcun zeizat hrawng dah an tan timi zong kha tawinak. Atu a direct bak i tihin tihin si ti a chim harmi tete um pah caah kha a hrawmhra lawng ka van chim lai mu. Chin Chinram ah hin MP 39 kan nei hna. MP ka ti tikah Pyine Hluttaw 18 le Amyota Amyota Hluttaw 12 le Pyithu Hluttaw pakua zapi fonh ah 39 kan si. Mah chungah atu tawhlai i ai tel lomi hi ai tel tiah ruahmi hi 27 26 an si. Mah kha a dang hi cu ai tel lomi tiah khan ka hi ti a minung zat zong ka van rel ti lo. Minung 26 hrawng si le mah cu chung ah oh, sorry minung 26 si minung 25 hi ai telmi an si. I le 39 chungah 25 in kan zuh si ahcun 14 14 hi ai tel bak lomi an si tiah kan ti khawh. Cu chungah cun khi Chinland Council ah ai telmi hi 15 ti. Cucun keimah i a fiang bakmi atu ti khi i ai tel lomi khi cia nen um rih cu. Khi atu Chinland Council ah ai tel lo i hmundang ICNCC a dir kamh kan ti lai maw? Mah hihi pariat an si. Le a dang a tangmi kha tikha ai cawl khi cia ne an si. Takha fiang ko lai dah tiah ka ruat. Ma cucu atu ti hi data i ka sin i um ta dan mu. A si ngai, si ngai. Sitak a fiang ngai ko, fiang ngai ko. A kan zohtu zong nih nan fiang ko la tiah ka ruah. Le kan an hnulei kan kir lengmang mi hi sullam a nei tiah kan ti cangmi kha kan nolh ti lai lo. Le ka hin mi te hi CNA, CNF le NUCC nih hin federal nan hei ti ko le NUCC nih hin Burma state a tuah duh taktak lai na zum ma? An charter ah an ṭial ma ti. Leh awk ṭha maw? A ṭhat lo cun poi lo mu. Aw. Mah hi cu khi vei lo bohu sit si ti bu sin kha khi si lo ning hna kan chim sul lai. Chinland sin tiang kha siseh law rak ngaithiam u. Tampi ka lawm. Hello, biahaltu zong kha phundang ruat lo tein ka hin na kan ruat nak lai kha zangfah kan nawl i kan topic hi pahnih a tang rih le mu kan van kal pah ko lai. I Vei ah ICNCC khawh khan CJDC kha a hung kal ti kha na van chimmi ah kha ai tel rua ka ti. Le CJDC kha CNF kha ICNCC in a chuah hnu ah khan khan si dawh seh. Na van chim dan ka palh si ka remh piak te law. Mah kha hnu ah khan CJDC kha van ser hrawnghrang ka si. Zeitluk in dah kan ram chungah hin a dikmi, a hmaanmi le i dawtnak kan kal khawh la timi kha rak ruah peng kha a si hna ti kha hong lang kan ti lai cu. ICNCC in kal khawh lo zongah CJDC zong kha khatlei khatlei in rak ruah le rak khan cio ka rak si tikah CJDC zong cu a hong chuakmi a si tikah hi CJDC hi teh zei ruang bik ah dah an kal khawh lo bik a si hnga timi kong he na khi na kan chim kho hnga maw mu na kan chim ko lo cun dah poi cu poi tuk fawn lo. ICNCC lio ah hin pakhat cu mi van dir ka hin MP zong nih hin mute ni kakui taphuai hi thawng tak i a dir hau ti kha ruah a si ko. Le mah caah cun mah khakha ṭhawng tak i dir khawhnak hnga ding ca he chat tiah i bawm in atu a hleikhun MP mu MP nih hin biatak te thazaang lak i cu hmanh cun atu i kakuai unci ṭhan ah he khin biatak tein rak pehtlaih sehla a nohpan tansit ṭhan ah chap phip mio i committee zong ah cun keimah zong cu a dui mu ka rak si caw. Le makhakha CJDC kha an van dir i makhakha anmah he le Kakuayi Wunci ṭhan ah kha an i pehtlaihnak hnga ding kha fakpi in rak cawlcangmi kan si. Le makha kha kai chim dum amah a dang tein a dir kha si lo. Khi ral ral tuk ral tu bak ding kan si tiah timi kha an si le kha caah khan pehtlaihnak kha kan van sermi khi si. Le CJDC timi cu Chinland Defense Joint Defense Committee ti si caah a biapi cu raltuknak kong si cu politics lei kha a tam tuk lo. Le takha i ICNCC a kal ning a hma kal lo tikah CJDC lei hin teh a kal ah ṭha hnga maw ti kha ICNC zong nih ai zuam tiah ka rak chim cang kha. Ai zuam le meeting kha voihnih tiang tuah sila kha kha pin kha ai pehzulh kho ti lo ti zong ka chim kha. ICNCC le CJDC kha mu. Mah kha political ah a van i tel tikah khan takhan an hung lian kan ti lai cu. Cucun kha ti bantuk khan CNF zong nih khan CJDC hi mute data ahcun anmah kha khi a hrampi a um i a tawlrelmi si caah anmah tel lo kha a si kho lo. Tahchunhnak atu lio i Chinland Council rianṭuannak zong hi anmah nih khan kan lungtling lo ti caah an, an sin i rianṭuan kha a har ngai cang cu. Lam hmun khat te rianṭuan ti kha a herhmi si caah mah kha si i na van ka chimh duhmi cu na van ka hal duhmi cu zei ruangah dah hihi a tlamtling hnga lo timi kha cu Makha Chinland Council a dirh hnu ah hin CJDC meeting kha an auh i makha khan kan kan hrawh CJDC hi Kakuayi Wunji ṭhana a kal ding si ko caah CJDC ti hi um hau ti lo ti khan meeting khan yai sign an ti maw kan hrawh cang ti ma si. Takhan tuah si caah khan zei ruangah hma kal lo ti kha nak khan hiti i Ti a dang i dir hau ti lo. Kakuayi Wunci ṭhana tang in ṭha tein rianṭuan kho ko cang lai timi ruahnak in an rian hi an ngolmi si tiah ka ruah ning si. Mah kha cu keimah ka hmuh ning mu. Si, siseh kan i lawm. Fiang ko. Le atu ICNCC kong hi pehtlai a donghnak van siseh herh si ahcun hnu zongah kan kal pah te la. Caan kan neih si ahcun mu kan van hal ṭhan te lai i ICNCC ICNCC hi in CNF an chuah tikah cu an chuah hnu ah atu i Chinland Council dirh ding in khatakhan i bawm in kan ti ko lai cu ti i bawm in rian van ṭuan ṭhan a hong sinak ah hin zei kan ti hnga a tangmi hna hi an laklawhnak a point bik te hi kan ti lai cu ti zei ruang bik ah hlah si hnga timi nan kawl cuahmah mi cu a si i cucu atu i nan van kalpi ciami chungah hin kan ti lai cu te nan tial ciami nan tial ciami kong he pe chungah hin ICNCC cu a thi rih lo ti khawh seh kan ti lai maw a thi cang ti zong in ti khawh nak kong zong kan thei lo a thi lo ti zong ti khawh lo khawh lo zong kan fial lo caah khan khakha an van i fonh khawhnak ding alam um te lai maw asiloah cucu zeitindah a kal ning a si te lai kan Chinram chungah hiti hin vei ICNCC siseh Chinland Council siseh hiti um peng ah hin zeitluk dah kan Chinram caah a ṭhat lai lo mu nangmah na hmuh ning te kha zeitluk in dah kan Chinram caah kan sungh lai timi te kha rak kan chim ṭhan la. Atu ahcun zeiruang dah political khi leadership tuahnak ding caah bu ser a hau ti si le ICNCC kan ser. Ah hi hi hma kal kho lo. Cozah sernak hnga ding caah kan si ko cu. Ah hi hi cu a kal kho lo caah Chinland Council he i ser seh law ti kha hnatlak seh minung tam u 80% 85% kan ti lai cu mah cucun hna tla i cucun atu Chinland cozah zong a dir ko cu mu. Le cucu cu khat lei kam cun hma kal kan ti khawh. Cucun atu ICNCC kan dir ko an ti an ti a si ahcun Chinland cozah kha ser ding kha rian si caw. Khi a taktak cu mu. Le atu tiang hi zei va lawh zong cu ka thei lo le. Cucun Chinland cozah zong pahnih kha a um awk zong kha a si lo cu mu. Kan kan i tinhmi taktak politics ahcun Chinland Chinland cozah sernak hnga kha si ko. Atu ti khi political leadership tuahnak kan ti le si ti. Political i bu pakhat va sermi kha si ko caah khan. Le cucun kan chim bantuk khan kan i tinhmi cu ai khat dih. Le Lainsin tu hi ai dang le si lai. Lainsin ti si le Lainsin hi cheukhat cu cunglei vanlawng i kalmi an um, yaṭha i kalmi an um, motor in kalmi um, ke in kalmi um si tikah khan mu. Mah khakha lansin kha lansin ka ti tik ahhin Laiholh in zulhmi lam kan ti lai maw, kalning lam kan ti lai maw, mah hihi ai dang le si. Nain kan i tinhmi ai khat dih. Cucu ai fonh kho te lai maw kan ti tikah ai fonh kho ko lai. Zeicahtiah cun kan duhmi thil ai khat dih. Le atu lio zong ah hin um, tikhi hmunkhat te ah ṭanṭi khawhnak hnga ding caah a lam kawl i rianṭuantu bu zong an um ko. Cu khawh cun a hleikhun in a hlan zongah ka timi cu pastor te hi mah bantuk lio caan i harnak kan ton lio caan ah hin kan pastor te hi kan i bochanmi hna nan si i hi zawn ah hin khi hngih hnai lei hi a hramthawk tein nan rak kan telpi awk pei si cu ti hi ka upa he Reverend Sang Uk Cung si kaw Reverend Dr. Sang Uk Cung he he ruahnak he ka rak chimh tawn. Hiti a buai tuk hlan ah hin mu asinain tihi i mah le zawnka cio kha rak um tikah khan zapi Pathian atu cun tihin kan kal hmailei ahcun kan tluang te ko lai. Cucu Pathian biami kan si. Kan tinhmi ai khat dih, kan duhmi ai khat dih, kan kalning lam tu kha ai dan caah khan mah kha hmunkhat te ah kan kal teinak kan hmu ti te ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Ka kai lawm. Siseh kan i lawm, a fiang ko. Tinhmi ai khat mi a si caah zei bantuk hmanh siseh law cozah pakhat lawng Chinland ah um awk a si caah zei bantuk bu kan ser hmanh hi Chin cozah kan ser khawhnak ding caah a si ti na van chimmi te kha biapi tuk tiah ka ruah. ICNCC zong cu Chin cozah um khawhnak ding caah a si. Chinland Council kan timi Chinland CC kan timi Chinland Council zong cu Chinland cozah dir khawhnak ding caah a hong si ṭhiamṭhiam le kha caah zei si hmanh ah timi na van chimmi le cun hmailei cu kan fon kho te ko lai ti na van chimmi kha fiang ngaingai i kan i lawm tuk ti kha ka van chim ta i cucun kan i fon kho te ko lai timi le a pahnihnak question te hi ai pehmi si ting ka ruah. Leicakhain kong hi zeitindah na hmuh ning a si timi kha a hong si colh. Le khakha atu ah kan ram chungah biatak tein atu hi second pahnih a pahnihnak question kha kan lut pah ko lai mu. A pahnihnak question kan a fon kho te ko lai kan ti tikah hin hmailei ah hin atu ah kan ram chungah hin atu i khan pawl kan hmuh hna kan kan he tiah kan kan theih hna an thawng hi bantuk a si tikah hin hihi teh atu lio kan kalpi mi he hin zeitluk dah a kal ṭi khawh lai kan a fonh khawh dingmi hi a fawi lai maw? Cun anmah zong cu na hmuh hna ning zong cu va kan chimh chih law cu chungah question na um si ahcun kan lak ṭhan te la. Yakhain kan ti tikah kan chim duhmi hi AA kong si lai tiah ka ruat. Le AA kong he pehtlai in Chin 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 khi Chin naingai lansin le AA naingai lansin kha ai khat lo. Mah khakha khi fiangput te theih a herh tiah ka ruat. AA i naingai lansin cu Yakhita lansin kha an hman. Yakhita lansin ti si le atu i kan theih tawk cu teihmi nan ni ah auchomi kan tuk lai, kan teimi hna hmun paoh kha kan uk hna lai. Cucu zeiti pungsan ah an uk lai ti kha ai thei ti lo. Cucaah khi ral a tutu nih khan uk hau caah khan zeithil si si sitbui in pungsan si lai, silo silo communist pungsan si lai tiah keimah nih cun ka ruah. I uk ning dang kha mu. Mah kha cu keimah i ka hmuh ning si. Chin i naingai i lansin cu kupai self determination kha kan nei lai. Cucu naingai i amyota tantu i federal democracy i ti so i tuat si i ne naingai i han chek ning i phawsawmi ti si. Khi kan khuaruah ning kha ai dang. I tahchunhnak ah CNF CNA nih hin ka tuk lai i ka tuk paoh kha keimah nih ka uk lai timi kha a lungput si lo. Hmunkhat te ah kan miphun hi khi mah ti khuakhan lairelnak anih kha hriamtlai ah thazaang thawng bik a si caah khan CNF kong kha ka van chim bia mu. I, i hmunkhat te ah mah ti khuakhan lairelnak neihmi pakhat le pakhat na ngai ah siseh khi time tu yi a um khawhnak hnga ding caah rian kan ṭuan lai. Mah cucu na ngai yi siseh, si yi siseh ai ruang te han chek ngi ti cu ai ruang tein balance tein rian kan ṭuanṭi lai timi kha kan nai ngai i lan sin si ti kha keimah i ka hmuh ning si. AA nai ngai i lan sin le Chin nai ngai i lan sin kha ai khat lo ti kha van chim ka duh. Le a pahnihnak ka van chim ṭhan lai. Khi AA nih hin zeiruang dah Chinram hi seiunsa khi a lung ah a luh tuk. Hi Chinram ah hin i tel khi a duh ti i ka hmuh ning kha van chim ning la. Atu raldoh cuahmah lio si caah raldoh cuahmah lio ah ṭhohpuh lancawng ti si le tikhi i pekchanhnak kan ti le siseh, eidin tirawl siseh, hriamnam thilri siseh, i pekchanhnak ah a ṭha bikmi ram a si. Zikhan le Chin cu ni si caah mu. Cucun a pahnihnak ah khi India, Myanmar kungtuayi lancawng, sipuayi lancawng zong ah khan chatchia ciahmi si. Mah cucu lowaci auh ding kha amah nih a duh tiah a ruat. Cucun nangayi in nemi sumu ding kha a duh ti kha ka ruat. Cucaah atu tihi thlanglei Laitlang i tampi Kanpalet, Mindat siseh, Matupi siseh, atu Palawa ah an umnak khi Thohpuh lancawng ah a ṭha bikmi mihi raltuk cuahmah lio ah um i takhan amah ramca i nai tuahnak hnga ding ca siseh, Nemi Sumu yi ne khi nai ngai i ahcun Nemi Sumu hmuh zong kha hitihin dawh nan ram ah khi kanmah nih teinak kan hmuh hi timi lungput kha an duhmi si ti kha keimah nih ka ruahmi kha si. Pahnih pathumnak ah a um ṭhanmi cu khi ralrin awk suing yami yamia kan ti le cu ralrin awk tete ummi cu atu AA hi Chinram ah an umnak hi a ruang bik cu Chin lumyu kanmah miphun nih khan khi kan auh ruangah khan Chinram ah an lutmi si ti kha ka ruat. Le Chinram ah an luh tikah Chin naingai i Chin sayi keisah zong kha phet tiah atu ahcun ruah kha si. Mah cucu kanmah nih kan auh ruangah khan an rak luhmi si au hna la selaw an lut lai lo ti khi ruahmi si. Le pakhat cu atu ah ral an tuk le an tuknak hmun in an chuak maw ti si zeitik hmanh an chuak lo. Zeicah ti si ahcun hiti i pakhat ka theihmi cu Kanpalet ka hawipa nih Makuai ingnu tuknak hnga ding caah khan Kanpalet beilo nih ralkap bu pawl kan ti lai cu Kanpalet CDF nih khan i sawm ding si tiah bia an chah tikah cun mihi ahhin kai tel ti lai lo ka ti le kai din a ti. Kha tikah a timi cu raltuk cu kanmah rian. Nannih nih kan eidin tirawl le a herhmi thilri vialte kha nanmah rian ti pungsan khan ti seh tu tiang hi an ram zong cun chuak lo le eidin tirawl kha pek peng kha si. Atu i in umnak paoh cu cucu pungsan cun a si ti kha thawngpang kan ngeihmi ah mah zong kha a lang. Cucun a luan ciami tuanbia mah sahlah khat Myanmar Socialist Lansing Party chan lio ah khan Falam myo ah hin Yetap phoih tinṭan rak um ti si. Le makhat tinṭan ah hin ekhan minung hi 60 renglo hi tinṭan kaimi hi tlawmpal tlawmpal khan takhan an chap le 60 renglo hi an rak si ti si. Kha tik khan mi an van tam tik khan an ralṭha i Falam i mino cheukhat kha an rak fak ngai an rak vuak hna ti si. Cun a voihnihnak cu lo lam i a rak tlungmi nu kha an rak tlaihhrem ti si. Kha tikah Fala a khi Laimi Falam i ummi Laimi no pawl kha thin rak hung tuk le rak chuak dih u an rak ti hna le khan pawl cu an rak vuak hna le fak lak in an rak i vua le cu hnu ah atu ye tinṭan zong cu khi a um ti lo ti kha kan theihmi si. Le pakhat cu zeitluk in dah i ralrin khi i khan dum hi kan ram chungah an um tikah zeitluk thla i ralrin herh ti kha Mah lio hmanh ahcun hriamnam an rak tling lo nain kan miphun cungah harnak a chuahpi. Sihmanhsehlaw atu ahcun hriamnam he an um tikah zeitindah a si lai timi ruah ding hi tampi a um timi kha ka van chim duh. Cuti si ah zeitindah mi hi kan ram hi kan remh lai timi kha a hung biapi ngai. Mah cucu khi kan miphun zapi tein lungrual tein rianṭuanṭi a hau ti kha van chim ka duh. Cucun khi kan ram ramri hi zeitindah khi kan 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 zohkhenh khawh nakhnga ding caah thazaang hi kan ṭhawnter lai ti kha va chim ka duh. Cucun mi hi hi zong hi ramri tahcun kan miphun zong cu Yakhan ram ah minung tampi a ummi an si caah zeitindah Nangayini line siseh Chadoni line in hi tuihsung hnih hna hi tuah a herh timi hi a biapi ngai ti kha van chim ka duhmi si. Mah cucu AA kong he pehtlai in van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Ai, ṭha tuk ai e. Na van kan chimmi cungah midampi zong nih kan hman dingmi kong ah Jakhain timi le AA timi te kha zan ah fiang tein an van kan fianh ril caah khan kan i lawm ngai te. Cucaah kan ti ahcun atu lio ah kan ram a hung ritmi hi Yakhain an si nain AA deuh hriamtlai deuh tu kha an si mi caah khan mu mipi nak hmanh in hriamtlai kha an si caah khan AA ti tu in hman khawh kan i zuam hna lai ti kha van langhter ta ka van duhmi si. Le na van chim tikah hin ka hin Chinland chungah ummi kan unau hin hna kong kha ka chim lai lo ka ti nain chim lo a hong ṭha rua lo ti khin ka ruah. Cucu cu zeidah a si tiah cun AA pawl an policy taktak cu kan tukmi paoh kan tei lai, kan teimi paoh kha kan uk lai ti si tikah hi ka zawn te ah Chinram ah hin an tuk ko tikah hin an tei ko an teinak zawn um tikah hihi an uk ko lai ti khawh a si hnga maw? Pakhat cun kha an policy te kha kanmah Chin unau a simi hna nih hin an thei ko hnga lo maw? An hna a tlak ve mi maw a si hnga? Timi te kha zeitindah na ruah dan mu? Na ruah dan te kha hrawm a ṭhat ahcun va kan hrawm law a ṭhat lo si le kha cu a poi bak lo, poi bak lo mu kha kha cu le kha kha ṭhat si fiannak te zong kan hrawm law. Ral ral khi pakhat cu lungthin ai dan ah hin khuaruahnak kha ai khat kho ti lo caw khuaruahnak zong kha ai dang i hmunkhat te ṭanṭi ding simi kha atu cu i zuam cawh pungsan khan si. Chinland Council ralkap nih mi hi kan tuah cang lai ti ahcun khat lei kam nih khan thazaang neih lo chun zong khan thazaang chuah i rianṭuan kha si le ah hi cu a si paoh va si cang ko seh ti i hawi i sawm he khan ai lo tiah ka ruat le hmailei ah zeitin a cang lai timi kha ruah lo khan mu anmah tlung kan cawlcang kho ko ti bantuk ruahnak in hi thil hi a cangmi si tiah ka ruahmi si. Mah mah vial cu si ko seh tampi kai lawm. Si ṭha tuk kan i lawm tuk le na van leh dan zong khi ṭha ko. E Zeimawzat sining kan theihmi pakhat ahcun atu ah kanmah Chinland chungah ral an hong tu i an kir ko lai kan ti lai cu te. Aucho-i hna khi cu khi mipi uknak hruainak hna cu mipi kut ah an chiah lai i anmah cu an kir ko lai ti kha thlanglei zei kan ti hnga ahcun zeimaw area ah khin cun kan theihmi um pah khakha teh a si kho hnga tiah na ruat maw? Cucu cu an tuk i an teipi mi hna a si ko tikah khan a si kho hnga tiah na ruat maw tawinak tein? Aw, a autu hna nih khan vung kir cang u an ti lo ahcun khi an kir lai lo. Cun kan miphun nih an au hna cu mu. Le a autu hna nih khan kha hitin kanmah tein kan si kho cang tiin ṭian bu er kha an tuah hau. Kha ṭian bu ernak tuah lo ahcun an kir lai kha ka zum lo. Siseh, ṭha tuk ai ṭian bu er timi te cu Lai holh ah van dawh tuk mi te si le. Mah belte cu nupi ṭhit i ṭian bu er ah khin cun va kal cang ti khi a fawi te mi khi si. Sihmanhsehlaw tu cu hriamnam i si tikah kha fawi lo ngai ding mi khi a hung lo ṭhan cang le. Cucu na ka ṭhen kho lo ti khi meithal lin kan ti la ti khi a fawi te cang mi si le a poi ngai mi thil ah a cang kho mi si. Zei si hmanh ah mi mi zeimaw zat nih ruahnak a ummi pakhat hika zawn ah e kong ah khan ummi cu raltuk ah cun i bawmh ding si. i bawmh ding si ko kan tei hnu a herh ning in kan i phisin te la ti kan ruah dan si mi zei mazat mu mah cucu nangman te na hmuh dan ah zeitin dah na ruah cuka zawn ah cun a question pakhatnak cu mah kha si zeitin dah na ruah ve tei hnu ah ti ding si ko timi kha pakhat cun kan auh hna nak a sullam khi kan der tuk ruangah maw kan auh hna kan tei lo ding Chinram hi a si ruang maw kan auh hna timi te kha mah pahnih kom te khan leh awk a ṭhat si ahcun tunak ten rak kan let ṭhan law mah ten. Kan auh hna nak cu atu kan chim cu phu hnih bantuk in atu raltu mi kha phu hnih bantuk in si tikah kanmah thazaang lawng kan tei ti lo caah bawmh cu kan hal ahcun atu cu ral tei cu pei kan duh cu a kan ṭanpi si ahcun kan tei lai timi ruahnak khan auh kha si ko tiah ka ruat. Le na auh hna le mah kha si le pakhat cu hmunkhat te i rianṭuanṭimi atu Chinland government ralkap um ko i mah auh lo i miphun dang auh tu kha cu khi lungthin kha khuaruah ning kha ai dan caah khan si le zei ruang hlan auh hna timi kha cu tei duh ruang khan si ko. Le a pakhat nak ah hin kha zei si cu ka van ka lung van vai vun pah i. Atu i na van lehmi kha si ko a pakhatnak cu mu. Sia cu a tlamtling ko. Siseh, si a pahnih khan ai lo nawn mi question si ca khan a pakhat in leh khawh kha hong si rengreng ko. Ai lo pah mi ai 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 peh mi si ca khan mu. Le si kan i lawm tuk na van langhter mi chungah i hika zawn ah AA autu hna thinlung put zongah a si lo ding a biapi ngaimi pakhat tu cu atu i te kha hong si kan ti la cu atu i te kha hong si. I kan ral kan tei khawh lo ruangah kan der ruang i kan au si cun ṭha tuk. Sihmanhsehlaw phundang a si tu ah khan cun a poi ngai ding khi hong a hong lo kan ti la cu ti hong lo mi kha si ca khan kha zong kha vai theih ṭha ngai si ko. Le mi ka zawn ah hin AA ca ṭhawngmi ralkap bu a si ti kha theih peng a si tikah hin kanmah Chinland ralkap bu vialte hi i fon in ṭha tein hmunkhat te ah kal kho si law hi AA ralkap pawl hi kan caah zeitluk dah ṭihnung an si timi kha cu tampi an thazaang kong ah siseh ral lei si lo zongah an politic kong he pehtlai si zongah kan ti lai cu ti. Mah ka khi tampi nan theihmi um ṭheo lai i kanmah Chinland dihlak khi ṭha tein i kom kho si law hi hna hi an har lai tiah na ruat maw? Siloah hna a hnok tuk te lai tiah dah na ruah timi te kha tawinak in. Pakhat cu atu ah vei lo hi mu Hakha le Thantlang kar i ṭaih ṭapmah khungkhun in chiahmi khi Kawlram ah raltuk thiam bikmi minthang atu Pu Ṭhet nih chim ko kha Manipolo ti hna i khi Kachin ti hna ti hi raltuknak i atu Kawlram Sibu tinṭan Bulawng tinṭan i hehchat ti caan cawnnak atu Kawlram Ṭayinta ṭeihpuai simi pawl khi mikhi pawl ah i ahhin khungkhun hi minthang bak mi si le Chin hi a luan ciami tuanbia minthang bak a si ve caah khan kan kan ṭih ve i ṭapmah khungkhun kha Hakha le Thantlang kar kan ti le cu Hakha le Thantlang ah chiah ko cu mu. Le lungkhong bak ve mi thih zong poi lo ti i raltu ve mi si le cu bantuk cun kan miphun zong cu minung tampi an nunnak liam ka hei chim duhmi cu Chin miphun hi ralṭha raltuk thiammi bochan bakmi a luat ciami caan i tuanbia ngeimi kan si ti kha ka van chim duhmi si. Cuti bantuk cun khi hmunkhat tiah ṭanrual ṭi sehlaw khi an kan khi atu Kawlram cozah pi hmanh in pei kan ti cu AA nih cun ṭih lo awk kha ṭha lo kan ṭih ko lai. Mah cucu hmunkhat te ah kan ṭanrual ṭi ah khan cun khi ṭanrual ṭanrualnak cu ṭhawnnak si ti si caah khan Kawl ralkap hmanh nih cun pei kan ṭih cu AA nih cun hmunhma kan ken ko lai ti kha van chim ka duhmi si. Kai lawm. Ṭha tuk na van kan lehmi Laimi cu hmunkhat te ah kan ṭan si ahcun kanmah khunkhun nakin special deuh ding kan rak si tinak khi si kan ti lai cu ti. Kan dihlak in hi bantuk raltuknak kong ahcun ram caah dawtnak a ngeimi kan si ti kha na van chimmi ah khan a hung lang i mi tampi nih ṭihmi si caah kan i fonh si ahcun an kan ṭih ko lai timi hi na van chimmi kha kan i lawm tuk. Le topic dang ah van i ṭhial ko si law kan topic te kha Chinland Council kan timi hi Chinland Council nih aa tinhmi hi zei zei set dah a si timi te kha mu Chinland Council nih aa tinhmi zei set dah a si tuan deuh na van chimmi he ICNCC zong ah tampi na van char cang le atu cu kha he fonh lo in ai tinhmi kong le zeitluk dah nan tlam a tlin cang hmailei ah teh hi kong he pehtlai in mipi nih zeitluk in dah bochan awk a tlakmi a si lai timi te kha kan chim ding kan van sawm ṭhan. ICNCC kong ah siseh, atu i i Lansin le Chin i Chin na ngei i Lansin zong khan ah khan ai tinhmi pawl kha tampi ka chim caah ti zeitindah rian a ṭuan timi deuh tu khan van chim a si. Kan duhmi kha cu khi Kupan Piah Than Khun, Myo-ta Tan Tu Yi, cucu Federal Democracy နိုင်ငံ တည်ဆောက်ရေး kha si ko i khakha a tawinak khan pathum khan hei chim ko si la. Mah cucu atu cu he chat tiah cucun si le နိုင်ငံရေး han chet ngi kal si i atu raltuk cuahmah lio zongah Chinland cozah ser si mah le vunci ṭhan ah ciam rianṭuan si cuticun rian a ṭuan ning kha han chet ngi a kal khawh nakhnga ding caah tiin Chinland Council nih check and balance a tuahpiak hna ti kha atu i rian a ṭuan ning cuahmah si le. A biapi bikmi cu politics ahhin raltuknak lei thazaang kan ṭhawng tuk nain khatlei kam i amyota ṭisoh-i lei ah amyota ṭisoh-i ti cun nationalism kong kha si. Nationalist khi cu vei lo tatcuah vei lo tu cun nationalism kong amyota i wada amyota i kihsah amyota i hlosia hmuh timi Laiholh hin miphun cawlcanghnak kong kha biatak tein miphun dawtnak kha neih kha a herh. Thuk deuh le cak deuh in neih a hau. Cucun khi institution pi ṭhawng ngaimi institution neih a herh. Institution kan ti state building kha si. Cun nation building atu i amyota yu ah hei ti pawl kan van timi kha nation building kong he khan aa pehtlaimi si i mah cucu biatak tein thazaang kha rianṭuan a hau. Le state building kan timi ahcun aucho i ti hi ṭhithruainak vialte tluang tein a kal khawh nakhnga ding caah khi a hlankan in rianṭuan dih a hau. Mah te khan mah kanmah tein khua kan khang, kanmah tein lai kan rel i kanmah te khua kan khang kan lairel lio ahcun rian hram thawk si caah ai palhmi tete zong um kho. Sinain caan zeimawzat a van rauh hnu ahcun cucu nih cun a tluangmi, a fekmi ṭhithruainak bu state building kan timi cu a chuahpi khawh lai. Cu lakah cun nation building kan timi ah a herh ngaimi cu atu ah Chinland Constitution kan sermi ah nation building ah pakhat ai telmi cu Amyota Alang kha Tawhlai Kala ah kan hman lai tiah kan ti khawh cang. Cucu atu i alan kan nei cang. Hi pin lei ah national bird te hna, national anthem te hna, national animal te hna, national flowers te hna, mah kha kan neih hau i mah cucu khi kan lungthin chungah khan um cia dih cang. Mah cu constitution i hei telh ding khi si. Mah cucu van telh i cawnnak ah khan telh a hau. Cucun zei bantuk dah kan duh timi pawl atu i kan duhmi thil pawl vialte hi atu i kan fale cacawngnak ah hin mino sinah ṭekatu siseh khi vei lo amah le kan dah cio in mah kha cawn dih cuti cun kal tikah cucu nih cun nation building timi kan duhmi thil pi hi hmailei pi ah miphun dawtnak, miphun caah rianṭuan duhnak si kha mah cu nih cun a neihter lai i atu bantuk aucho i rian kha ṭha tein kan ser khawh si ahcun cucu a fekmi institution pi kan ser lai. Cucucu a bik i Chinland Council nih a ṭuanmi a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in National Army kan ti lai cu Amyotha Tatmadaw zong kha pakhat a si khawh nakhnga ding kha tu zong cu raltuk liopi si nain lungthin chungah khan a um dih i rianṭuan khi pakhat a si khawh nakhnga ding kha rianṭuan cuahmah lio a si ti kha van chim ka duhmi si. Tampi kai lawm. Siseh, ṭha tuk. Nan timhmi vialte tlamtling hram ko seh ti kha an chim ta ka duh le. Hika hmun ah hin comment te ummi kha hnu ah comment hal piak te la dang fatin mu. Le luh lo awk hi a van ṭha tawn lo le kan ruat thiam ko law. Kan hnu lei ah Lungmili Post le atu i CNO Peter Thang masi kha an vice president masi amah kha bia kan rak i ruah lio ah khan amah tu nih bia a rak ka halmi pakhat um le cucu zeithil si ti ahcun atu khi Chinland president kan timi khi hmailei ah election ah tla si law Chin A nih khin amah nih khin a thlah duh lai maw ti khi a rak ka hal. Tila cu amah nih khin president sinak a thlah duh lai maw ti khi a rak ka hal. Ka rak lehmi cu a thlak duh ko lai tiah ka ruah ti kha si lai. A ruah dan ah ka ti lai cu a ruah dan ah a thla duh lai lo ti khin a rak ruah rua ti khin ka hei ruah le mu ka palh khawh mi si. Le khakha cucu cu bantuk cu hmailei ah tong si law cucu zeitindah mipi nih kan ti lai kan ruah hna lai timi kong te kha na van fiang thiam ko la tiah ka ruah le mu. Amah kan Peter Thang kong ka van charmi te zong cu fian khawhnak ding caah a si kan ruat thiam hram law. Mah kha a luat ciami caan Nationwide Ceasefire Agreement tuah hnu ah te i CNF an cawlcangh ning hi zeitluk in dah khi ka upat hna tiah ka ruahmi si ti. Vei lo, a hleicia taba pati in an i ser hna i mah lio ah khan atu Dr. Za Thlei Thang, Thang Nang Lian Thang, cu khawh cun Nang Lian Thang, Dr. Za Hlei Thang, ka van philh cu hi ka van theih ṭhan te ko lai. Mah kha chairman group an si. Anmah kha lu bik an si. A hlan i hruaitu vialte kha khi a tang ah an um viar. Le mah cucu an ngamh cu miphun ca ṭhatnak hnga ding caah cun tiah. Le mah khakha vei lo i Bahu i Nationwide Via Agreement hna cun Thang Nang Lian Thang nih khan a min thut ko kha. Le hmunhma duh ruangah khan khi atu i politics khi hmunhma i cuh si ko nain ti hmunhma kan miphun ca i a ṭhatnak a si ko caah ahcun mi hi hmunhma hi a thiam deuhmi bochan deuhmi an si ahcun kan kenh ko hna lai timi hi atu a ho cio paoh political leaders a simi kan miphun nih hin an nei dih tiah ka ruat. Le mah kha na ka hal duhmi kha le tuih zong an hman cangmi si. Le CNF an rak i ṭhithruai lio zong ah zingcung peng cu maw auh ka ṭha si peng a si naisai lo cu. Khi Thomas Thangno ti hna an sa ko cu. Cucun atu ka van chimmi pawl khi mah kha an si ko hna cu. Hi Atu mah kha Thang Lian Thang ti pawl ka van timi ah khan Dr. Za Hlei Thang, Pu Lian Uk, Thang Nang Lian Thang ma cucun sarua ka ti. Si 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 atu ka van fiang. Le mah bantuk i miphun caah leaders a si tiah ruahmi paoh cu hruaitu ah khan chiah ding kha khi an tha khi an zaangthu lo an tha khi ahohmanh kha tiah ka ruat. A hleikhun in CNF i an lungput kha mu. Si si tha tuk. Se kha a can a can hlan i a can hlan i vai phan phan cu a poi lo nain phan tuk tu cu a poi kan ti lai cu ti. Thil kha a can hlan i ralrin cu a ṭha natein a si sual la ti i fak tuk i pil tu khi cu tlawmpal te kan sunghnak a um kho men le mipi zong nih kha bantuk thil khi cu kan rak duh cio mi khi a rak si lo le mu. Kan duhmi cu mipi nih kan duhmi te kan thim khawhmi te chuak hna seh ti kha a si peng le khakha te kha khaka lei hi zeitindah um timi te fian ka van duh cah ka van halmi si le hika hmun ah hin question te ka van lak piak lai i kannih Chinmi nih kannih Chinmi Chin nakin peng le tlang kan ṭang deuh le zeitin hihi sawmnak a kan tuahpiak kho lai maw ti le zeitin dah sawmnak cu na van kan tuahpiak lai? Ma kan tuahpiak pat ko lo. Voi lo hi hi ti hin khua kan ruah a hau tiah ka ruat. Keimah ka ruah ning te ka va chim ko ning lo mu. I a ka hringtu ka nu le ka pa cu ka dawt bak hna hau tiah ka ruat. Cucu cuti bantuk cun te hi ti hi kan chungkhar unau hi kan dawt hna hau. Hi a hramthok te man chim ko ning lo mu kan chungkhar unau. Cuti bantuk cun ka chuahkehnak ka khua kha ka dawt chih hau. Khi dawt viar hau ka ti duh bia mu. Ka chuahkehnak ka khua kha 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 ping khan kan peng kan ti la cu ti. Mah zong hi dawt chih hau. Cu bantuk cun kan ram kha dawt viar hau. Le pakhat cu uak tuk in kan dawt tikah khan khatlei kam kha khi khatlei kam caah a ṭha lo. Le dawt viar cia khi a dawt zia thiam hau. Le ngaknu tlangval ai daw tukmi hna cu ai co kho ding a si lo cun lungpang kan zuang lai hei ti bantuk tiang zong kha a ummi kha. E, ka van chim duhmi cu takha ri khi ri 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 ngei ding dawtnak kha ka chimmi kha si lo. Kan dawt ding ning dang kha ai khat dih khan dawt zia thiam kha hau. Le zeitik caan dah khoika zawn dah thazaang ka pek deuh lai i zeitik caan ah zeiti pungsan dah ka um lai timi kha um zia thiam hau tiah ka ruat. Le a biapi bikmi cu miphun caah rian kan ṭuan seh kan ti si ahcun a zeidang vialte kha kaltak i kan miphun kha mah kha kan miphun caah herhmi kha fak deuh in thazaang pek a hau ti kha van chim ka duh. Cucun ka bia ka van peh ta ṭhan rih hmanh lam. Atu lio ah hna hnok ngaimi cu ralkap hi tihin mah le peng le tlang neih si. Cucun tihin National Army kan ti hei lai cu khi neih si. Kha tik hin atu hi Makha kan van fun khawh deuh ai van i fun khawh rih lo caah khan a hung si tikah hin a hleikhun tangka thawhtu ramdang lei ummi cu kan bochanmi hna si tikah mah le khua i a ummi ralkap caah budget chiahpiak hau cu. Cu bantuk cun mah peng i a ummi caah battalion caah budget tuahpiak hau cu. Cu lawng si rih lo. Khi myone myone i ummi khi ralkap bu kan ti cang lai cu battalion lawng si ti lo le ralkap bu caah budget chiahpiak hau. Mah cu mah cu pengtlang chung kan van timi pengtlang in myone tiang mu budget phun thum chiah hau ralkap caah hin atu i kan sining hi. Mah lawng si rih lo. Hmaisuang i raltumi CNA caah budget tuahpiak rih hau. Phunli bak ralkap caah phunli budget atu hi kan tuah tiah ka ruat. A si ko lai. Atu ti hi kan tonmi hi mu. Mah cucu khi thawhburtu a hleikhun ramdang ummi kan bochanmi nu le pa hna caah nan ba tuk cu mu. Mah hihi ralkap pakhat siseh law pakhat lawng budget tuah hau cu. Atu cu pakhat si lo tik khan mah kha mah caah khan atu atu lio cu phunli bak ralkap ca lawng mu a dang kong chim lo phunli in budget tuah hau le mah hi tikah hin ba cu nan ba ko lai nain hmailei ahcun pakhat si nak hnga cu one budget one comment kha si ko. Mah kha ralkap kong ah si. Le pengtlang ṭanh, veilo ṭanh timi pawl hi cu atu kan chimmi bantuk hin khi a dawt zia kha thiam i khi a cuai rit tuk lo an ti. Miphun ca i bochanmi si cu miphun ca level khan ṭuan hau. Miphun ca level ṭuan cu mah le pengtlang ca rumro i rian ṭuan si ahcun khakha a si kho ti lo cu mu. Takhan. Cucu myone ca i bochanmi minung nih khan mah pengtlang rumro va ṭanh ah khan cu a si kho ti lo caw. Mah kha cu hruaitu hruaitu tlamtling lo deuh ah khan ruah kha si ko lai cu. Kha kai lawm. Mah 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 nak pin cu chim zia ka thiam ti lo. A ṭha tuk ko, ṭha tuk. E, Chinland Council lio kan hung phak lio si caah tu hi si Chinland Council chungah ai telmi hriamtlai bu paohpaoh cu Chinland cozah ralkap ti kha si cang lai ti kha a hung si rua tiin ka ruah. Le hika zawn kong he pehtlai in cu cu zeidah ai dannak cun le a fekmi cozah kan nei cang tinak a si lai maw timi te kha kan ti kho lai maw mipi nih khan mu timi te kha tawifiannak tein rak kan let ṭhan lo. Atu Chinland cozah ralkap bu tiah a min peknak cu operation tuah tik paoh ah a dangdang ah tangka kha kal ti loin mah operation ah khan tangka kha i hlum sehlaw cucu nih cun tangka ai hlum si ahcun hriam cawknak siseh, thilri cawknak siseh, eidin tirawl ca siseh khi thazaang a ṭhawng lai ti kha zeticun human resource a herh bantuk financial resource kha a herh tuk cu mu. Mah kha a biapi bik cu mah kha seh atu i tangka tlawttlaimi kha tlawm deuh seh. Cuti bantuk cun khi Chinland cozah ralkap bu tiah kan tinak thawngin hmunkhat te ah lungrual tein rianṭuan a si caah hmailei ah ralkap pakhat ah cang seh ti kha saduhthahnak in a si ti kha keimah nih cun ka ruah ning si. Le makha cu cozah cozah kan cozah kan nei cang ti kha cu cozah kan dirh cang caah ministry zong cu 15 kan ser cang cu. Mah caah khan ralkap bu lawng si lo khan makha cu cozah kha cu kan nei cang ti kha cu official te kan chim khawh si ko. Siseh, kan i lawm tuk, ṭha tuk. Si, tuan deuh na van chimmi kha van i pehtlai cang i ti. ICNCC zong cu Chinland cozah dir khawhnak ding caah a si ko. Le atu i zong cu Chinland cozah dir khawhnak ding caah a si ko. Hmailei tu ah atu a dir cangmi Chinland cozah cu zeitindah a kal lai timi ṭhawng chin a kal khawhnak ding caah cun patak tein rianṭuan ding kha tampi lai ti ka hong langmi si ko i zei si hmanh ah tuzan hi kan biaruahnak hi a hong rang pah ngai kan ti la cu bia ngaih zong cu a hong nuam ngai le i ruah peng ding phun khi si. Sihmanhsehlaw caan zong cu zoh hau pah caah khan tuzan ah kan ruahmi tete zong khi phun thum he pehtlai in a ṭeng nge tampi kan hal. Kha tikah khan mah kan halmi kong he pehtlai in siseh cun nangmah nih hi cu kan mipi caah a ṭha ko lai timi cun a ṭha lomi thil mipi nih kan zulh lengmangmi pawl zong hi zulh ti lo dingmi kong he pehtlai zong a si mu. Kha nangmah nih a ṭha bik na ti ning kha van chim ding khan ka van in sawm lai cun a donghnak lei khan kan van kal pah te ko la. Si, tampi kai lawm. Atu bantuk mi hi khuai sem pawl he keimah nih hin chim awk ah ṭha hnga maw ti khi tampi khua ka ruahter ngai. Nain mah cucu hal ahcun keimah personal kong deuh kha a si ko caah khan policy kong a si zongah khi Chinland Council policy leng in cun chim ding zong ka si lem lai lo le ti khi ka hei ruat ve. Mi hi Pathian nih chim seh tiah ka duhmi si ko lai ti kha ka ruah caah tihin ka hei chimmi kha si le. Atu i ka lung ah um pengmi cu miphun ṭanrual ṭinak hmunkhat te i tihi dohthlennak ah rianṭuanṭi kan i tinhmi ai khah bantuk in rianṭuanṭinak ah lungrual tein rianṭuanṭi khomi hi cu kan si a herh ko. Zeicahtiah si ahcun Khrihfa ram kan si. Khrihfa Kawlram chung Khrihfa ram kan si ti lung ai rual lo cemmi bantuk in atu hi kan lang. Hihi a zohchia ngai ka ti. Mah caah pastor te nih na kan tlaktlak pah hau ti zong ka ti tiah ka rak chimmi ka si. Le kan zeicahtiah si pastor te tiah ka hei timi zong hi a luan ciami caan lio uknak ṭhat lo lio caan kan mifim vialte hna hi pastor an rak lut dih cu kan politician vialte hi. Cucaah politic kong thil tampi an van theih ko caah khan mah khakha an kan tlangtlak khawh ngai lai ti zong khi ka hei ruah caah kha mah khakha ka chim a si. Ka hei chim duhmi cu lungrual tein tangrual tein rian kan ṭuanṭi herhnak kong kha mah kha ka van chim duh. A pahnihnak ah atu ah kan miphun humhimnak timi hi a biapi ngai. I miphun humhimnak hi ah hin atu miphun dang nih Chin i a choh a chia aana kha khi a hrawktu si loin a sersiamtu kan si khawh nakhnga ding caah hin Chin miphun a si lomi Tawhlai Chin Tawhlai ah hin kan miphun a si lomi mah bantuk i a cheuhchian ah vun yohsap mi hi cu an i tel lo nakhnga ding caah hin thazaang hi zeitindah kan ruah lai, zeitindah anmah le an ram cio ah an kal i kanmah tein atu Chin i hi cu kan ser khawh ngai ko lai ti kha ruah a si ko caah khan mah kha cucu hmailei ah ruah dingmi a simi cu Ne Win chan lio ah khan miphun dang nih Kawlram kha influence rak rak tuah tuk hna le miphun dang vialte kha rak ṭhawl dih hna le Lairam ah hin la hi a rak zoh ve lo le Zathang le Cinzah an si viar cu mu an rak humhim hna le le Laimi hi midaw daw ngaimi kan si. Kha bantuk in mah kha Tikhi atu ah thinphang ngai ummi cu Rakhine ram lei in ummi Rohingya he piahtana ngai cu mu. Mah hihi kan ram ah um hna sehlaw um hlah u ti awk le ṭha lai lo. Hmailei tiang kha ruah a haumi mu. mitthli tikah zeitluk in dah kan miphun caah khan khi thinphan awk um ti tiang zong khi ruah ngai hau. Na minung an si caah kan daw hna lai lo ti kong kha ka chimmi kha si loin hihi politic i a flow a va ra i hmailei i ṭih kan miphun caah ṭih a va nung dingmi khi cu miphun dang nih influence an kan tuah te khawh nakhnga dingmi thil a ummi kha ka van chim duhmi kha si. Le keimah i ka theih tawk, ka thiam tawk kha ka van chimmi si le palhnak a um si ahcun rak ka ngaithiam u law atu bantukin Lungmuli Post nih biaruahnak na bang ka neih ca zongah khan tampi kai lawm. A ṭhami a um si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A kan ngaitu zapi nan dihlak cungah siseh kan i lawm tuk. Atu ka chimmi a ṭhami um si si ahcun Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh ti kha van chim ka duhmi si. Tampi kai lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran. Tuzan ah kan chimmi ka hin office office lei ah rian a ṭuantu pakhat a simi Salai Jacob Thang nih a kan chimmi hi ruah ṭha tein van ngai ṭhan te hna usih law hi chungah hin zei pawl zei pawl dah an si timi kha fiangfai te ngai ṭhan te ding in te zaang tam tein ngaih khawh kha i zuam hna usih. Le pakhat le pakhat i huatnak kong he i ruah khi i ruah cia loin rak ngaih khawh zuam hna usih law thil ṭha tampi a chuak ko lai ti te kha van nolh ka duh. Cun a donghnak te ah van kan charpiakmi khi ka dang ram ah ummi Bangladesh hna ummi kha van lak i kanmah Chinram chung van chiahmi nih hin Chinram hi zeitluk in dah khuai a khuainak ding lam hi a si hnga maw ti pawl zong cu tampi ruat hna usih law kan dihlak in Chinram a dawmi hna kan si ko caah cu kan dawtnak cu zeiti phun in dah kan ṭuan cio hna lai timi tu kha pumpak cio in ruat hna usih law kanmah le kanmah nak hin cun midang zumh deuh hi cu a kal deuh ning khi a si lo kan ti ko lai cu. Kan chungkhar zongah kanmah kan unau taktak nak in midang nih a kan dawt deuh la ti cu a kal dan khi a rak si bal tawnmi a si lo caah khan a zei si hmanh ah kanmah le kanmah kha i daw hna usih law kar hlang ko hna usih. I a hramthawk tein vei ah biaruahnak kan van tuahmi topic pathum ning te zong in tlamtling tein kan ti ko lai. A kan leh khawh ca zongah kan i lawm tuk. Hmailei zongah Lungli Post he biaruahnak kan i sawm ṭhan tik zongah caan na rak kan piak nak lai zong kha hi hmun in kan in sawm cia ṭhan. A kan zohtu mipi zong nan hi hi bantuk tete in biaruah nan duhmi tete zong kha kanmah messenger ah ti bantuk le kanmah he pehtlaih khawhnak hmun tampi um ko ca ka ka hmun ah vai biaruah ding sawm ding nan duhmi um si ahcun request khawh lengmang kha a rak si lai i cucu khakha sawm dingmi topic te kan langhter i sawmpiak khawh le biaruah khawh tu kha hika hmun ah online in mipi nih kan theih khawhnak hnga ding kan i zuam tawn lai. Kanmah Lungmuli Post zong mipi ca rian ṭuan ṭhiamṭhiam mi kan si caah khan o paoh kan si ah kan ram caah biatak tein ṭuan cio hna si ti kha a van chim ta ka duh mi si. Selo tu atu cu kan donghnak kha si ko cang ca khan kan i lawm tuk. Salai Jacob Thang na caan tampi na kan pek caah kan i lawm. Hmailei zong hi bantuk kan ram caah nan rianṭuannak ah ṭhawng chin in kal ko u ti kha thluachuah thlaza kan in campiak hna lai i thluachuah kan in hampiak hna ti buin tuzan lei kan biaruahnak kan donghter lai. Kan i lawm tuk. Kai lawm.